Kedamtang arni Japralangso Cultural Complex along BJP asong pen mei kepadopon ahut APHLC Sarupathar constituency ameiphu Raikom Terang BJP asong along kachepa-okdun aputhak kedamtang Jangmi niphai 27 arni APHLC asong pen pherangke amei kangni. Kedamtang arni APHLC Sarupathar constituency ameiphu Raikom Terang BJP asong along kachingbedunjui aphuthak kedamtang Jangmi niphai 27 arni Japrajan Hensek arong along APHLC asong pen pherangke amei kangni. Bangso ahut kaningjepon ateng ke APHLC Sarupathar constituency ameiphu Raikom Terang BJP asong along kachepa-okdun ke APHLC asong pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut ticket kipipe ajoksi asong kachelar pusi akoi pipon. Bang alangli hala BJP aphutup chikubundet pu alamthe abang ke lahelo je nelitum APHLC ahin pensi laso ke alam abang ke paklangpon. Bonta lake APHLC pu real pu abang ke ahok pu abang ke alangphan tin ingtungte. Athe pima pulote alangli ahok chipu ke APHLC ke nesi president lo, constituency president lo pusi alangli chipu. Pen nelitum alangliphan kene hala president, constituency a president si alangliphan alangli klempo pusi, alangliphansi paklem toilo. Bonta alangli keklem abang ke ulta si klemlo. Mane alangli ke APHLC lo pubom, setame arlo abang ke alangli BJP akam si klemlo. Kedamtang apor ahut Raikom Terang abang APHLC asong pen KAAC kilik ahut kachepatedunji aphansi chesikponlo. Bonta alangliphan high command ahin pen piponpesi Bapuram Terang aphan kipipon rong ajoksi BJP along kachingbedun. Lapen APHLC asong atum bang 100 BJP along kedun pu alam abang ke ahok kali puta pherangke amei along ningjeponthu. Si alam abang lahelo ahok lo, APHLC ba akaprek kaprek a political party atum setame a principle dorep, aron dorep. Lapen ke alang nelitum along ningjever titi, APHLC ke nesi arong nangke-e pu. Ante arong nangke-e pute konat pensi amu kevanlo. Amu pensi arong ke-e choji, ba aklim si van choji. Seta athengpi arong kethe ke, arongpi ke J I Kathar lo lake, kadokave ta chini. Lapen ke Central Committee helo. Haladak pensi alang ta amu kevan alongsi dak Sarupathar nang-e chokchot. Seta alang abang ke non arong athe chulik longle ako penta arong si pidam peji pu ya si matharong. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.